Bon les amis, si vous voulez tenter de gagner ce joli lot, il suffit d'aller voir directement ma dernière vidéo, de liker, commenter et vous abonner. Et surtout, ce qu'il faut faire quoi pour gagner ce lot, ce sera de commenter la mesure exacte du plus gros poisson que dans la vidéo. Sur ce, les amis, je vous laisse faire le travail. C'est à vous de jouer. Ah, poisson. Poisson. Ah, attends.